Эфирта Чӑваш Ен кӑларма маллатсатпӑр. Чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ художникӗ Алексей Кокель педагог, профессор ҫуралнӑранпа 137 ҫул ҫитрӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн еткерне тирпейлӗн пуҫтарса пыракансем ҫак куна пӗрремӗш хут Патӑрьел районӗнчи ҫамрӑк ӳнерҫӗсем хушшинче ӳкерчӗк конкурсӗ ирттерсе паллӑ тӑвас терӗҫ. Кокель ҫулӗпе утма ӗмӗтленекен ачасен ӗҫӗсене хак пама Шупашкартан сумлӑ хӑнасем килсе ҫитрӗҫ. Алексей Коколь пурнӑҫӗпе, пултарулӑхӗпе кӑсӑкланакан ҫын Турхана килсен чи малтан паллӑ ентешӗмӗрӗн музейне кӗрсе курать. Алексей Афанасьевич ку ҫуртра ҫуралман. Харьковра тӗпленнӗскер икӗ хутчен килсе ҫакӑнта картинӑсем ҫырса пурӑннӑ. 1905 тата 1919 20-мӗш ҫулсенче ҫурта Иван Коколь лартнӑ. Колхозсем йӗркелеме пуҫласан ӑна туртса илсе шкул картишне куҫарнӑ. Малтан вӑл вӗренмелли пӳлӗм, унтан учительсен хваттерӗ пулса тӑнӑ. Хӑех веҫ ӗҫленӗ. Ҫемьесене ӗҫлеттернӗ веҫех. Ҫемйи пысӑк пулнӑ. Анне каласа паратчӗ, вообще ҫулталӑкӗпе вӑл канман нихҫан та. Ачисене те кантартӑман. Арҫын ача нумай пулнӑ пуль? Арҫын ача иккӗ анчах пулнӑ. Саккӑрӑшӗ пӗтӗмпех хӗрачасем. Герман Алексей. Музейра Алексей Коколӗн куллен усӑ курнӑ япалисем, тумтирӗ, хайлавӗсем, ун ҫинчен ҫырнӑ кӗнекесем упранаҫҫӗ. Чи хаклӑ экспонатсен йышӗнче ӳнерҫӗн Харьковран кӳрсе килнӗ мольберчӗ, палитри, ҫӑраллӑ этюдникӗ, вӑл юратнӑ акварель сӑррисем, ӳкерес ӗҫре кирлӗ ытти тӗрлӗрен хатӗрсем. Килес ҫул республикӑн культура министерстви Кунта туристсемшӗн илӗртӳллӗ пулса тӑма тивӗҫ музей комплексӗ хута яма палӑртнӑ. Ун валли сахал мар укҫа-тенкӗ шырама тивӗ. Кунсӑр пуҫне тӑванӗсем архивсенче ӗҫлесе музея ҫӗнӗ документсемпе пуянлатса пыраҫҫӗ. Кокель Иван Афанасьевич пирӗн вӑл кукаҫи. Манӑн анне ҫав ҫуртра ҫуралнӑ музей ҫуртӗнче хӑй вӑхӑтӗнче. Вот. И ҫавӑн пек вӗсен хушамачӗн историсене, тӑванӗсен историсене вот юлашки вӑхӑтсенче пӑхма тытӑнтӑм. Вара ҫавӑн пек интереслӗ мӗнсем ҫырса хунисем тупӑнаҫҫӗ. Хӑш-пӗрисем пур, хӑш-пӗрисем ҫук. Пӗр запятой пур, малашне ҫукка. Ну, вӑл вара леш вырӑссем каланӑ пек зацепка. Ҫамрӑк ӳнерҫӗсен тӑван ене юрат та тӗпче ят панӑ ӳкерчӗк ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетсе шкулта курав йӗркеленӗ. Ачасен ӗҫӗсемпе юнашар Турханта ҫулсерен иртекен пленэра хутшӑннӑ паллӑ художниксен хӑш-пӗр хайлавӗсем те. Жюри ертӳҫи Константин Долгашов чӑваш халӑх художникӗ ҫамрӑк кокольҫӑсен ӗҫӗсемпе питӗ кӑмӑллӑ. Хӑй те темиҫе хут кунти пленэрта пулнӑскер, ачасем пирӗн ҫулсемпех ҫӳреҫҫӗ, ӳкерчӗксенче чылай вырӑна палласа илтӗм тет. Районти вӗрентӳ пайӗн пуҫлӑхӗ Ирина Рубцова ҫак ӑмӑртӑва ирттернин воспитани пӗлтерӗшӗ унӑн ятнех хывӑннӑ терӗ. Ҫак ӳкерчӗксем ӗнтӗ кашни ҫыннӑн чунне тыткӑна илчӗҫ пуль тесе шутлатӑп. Хам та курсан та питӗ савӑнтӑм. Пирӗн школа, пирӗн шкулта ӳкерчӗксем тума вӗрентекен вӗрентекенсем питӗ тӑрӑшуллӑ ҫынсем. Вӗсем улттӑн, ултӑ тӗрлӗ шкулта ачасемпе ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакӑн пек куравсем тӑтӑшах иртеҫҫӗ пирӗн районта. Ҫак ҫӗр ҫинче кокель ҫурални вӑл пирӗн ачасене те мӗнле каламалла хавхалантарса пырать. Пурте вӗсем кокель пек пуласшӑн. Ҫӗнтерӳҫӗсене юрӑ-ташӑпа хӗрӳ сӑмахсемпе чысларӗҫ. Тӳресем хушшинче ҫавӑн пекех ӳнер училищин вӗрентекенӗ Константин Коколь, Патӑрьелти ӳнер шкулӗнче ӗҫлекенсем пулчӗҫ. Алексей Коколӗн еткерне тӗпчекен Владимир Васильев профессор кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче мухтавлӑ ентешӗмӗрӗн 1912 ҫулта ҫырнӑ «Чайнӑй» картинипе ҫыхӑнтарса чӑваш профессиллӗ ӳнерӗ пуҫланса кайнӑранпа 105 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвассине пӗлтерчӗ. Манӑн пысӑк тӗллев эп Турхан ялӗнче ҫуралнӑ ятпа, ман чи пысӑк тӗллев эп Турхан ялне чӑваш халӑхӗн чи юратнӑ, хисеплӗ вырӑнӗсенчен тӑвасшӑн. Пӗрремӗш кунта пленэр ирттернӗ хыҫҫӑн Украинӑра пулнӑ чухне Украина тава тивӗҫлӗ художникӗ Александр Черниченко ҫапла каларӗ: «Пӗлетӗр-и, терӗ, мӗнле вӑл чӑваш халӑхӗ. Мӗн тери тараватлӑ, мӗн тери сӑпайлӑ, мӗн тери ӗҫчен тата ырӑ терӗ. Шутласа пӑхӑр-ха, Турхан ҫеҫ, анчах вӑл ҫав Турхан урлӑ пӗтӗм чӑваш халӑхне пӗтӗмлетсе мӗнле илемлӗ кӑтартатпӑр эпир. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Владимир Синдеев.